Lungdam hang ei, ina denga Sia Muanpi in na gen mah bangin a mate, room laikhak tu laitak ina sut laitak hi ina, U Sem ina, Sia Sem ina masa ama i history teng ci mai ni, tangthu teng na sutpih khin ina, tua bek tham lo a nungkal a mate ina, Sia James Lalpu ina a neu 7 dong sutpih mate. Ina tua i ciang ina tuate pai kik nawn kei nin la mate, a history background te pai kik nawn kei nin la, dencia kisap le la gen zon nin la maw. Ina i thuzuipi tungtawn ina kisap le gen zon nin la. Tuni kei kong ngah ahih leh mate, ina Rom laikhak a lian 1 a neu 8 pan 15 dong hi na maw. Ina thulu ding ina lungdamna thu, gospel in a sek lungtang ci ni hin la. A tawpna ka khupna ding ina hi, ka thulu tawh ong na khup ning in la maw. Ina tua ma ina Bible exegesis mate, ina a tang a tang a, a verse a verse a khil khen ni in la. Paul i a laigelh mate, Rom a lian 1na a neu 8 pan 15 maw. Ina hehpihna tawh a vek man zong Lai Siangtho a nei khin ding ina zong ong na lamen ning ina maw. Ina a uampi a khat vei vek man ina sim khen ning in la maw, i vek man ina i Lai Siangtho na en ngeingai nin la. Den ciang ina a tang a tang i sut ciang ina zong a nuam tuam ding ina mate, na hehpihna tawh na Lai Siangtho Rom 1na na etsak un la, ken ong sim khen ning la, 8 pan 15 dong, tua khit ciang ina a ban a pai nin la maw. Ina a thulu pen Rom khua ah Paul a pai nopna ci ina, a neu 8na, Jesu na upna thu uh le leitung mi khempeuh in gen belin nei uh ahih manin, tua Jesu hangin Pasian tungah ka lungdamna thu koh belin ka nei hi. Ama Tapa hangin lungdamna thu ka lungsim khempeuh tawh hilhin, a na ka sep Pasian in hih ka thugente a man taktak ahihna thu hong thei hi. Thu ka nget simin note ka hong phawk tawntungna le ama deihna ahih leh khatvei teitei ciangin note kiangah ka hong pai theih nading ka utna thu Pasian in a thei hi. A neu 11na ah, kha thu ah note thahat theih nadingin Pasian in a hong piak thuphate hong genpih nuam ka hih manin note tawh kimuh ding ka ut mahmah hi. Tua bang ka cih ciangin kei upna in note hong thakhauhsakin, note upna in zong kei hong thakhauhsakin, phattuamna i ngah theih nading ka deihna ahi hi. Khrist sungah sanggamte aw, Gentile midangte lakah thu um mi ka ngah mah bangin note lakah zong ngah ding lametna tawh note kiangah pai ding tamveipi ka gelzel hangin ka hong pai theih lohna thu nong theih ding uh ka ut hi. Nuntakna sang mite le nuntakna niam mite, mipilte le mihaite a kuamah peuh ka huh ding ka tavuan ahih manin, Rom khua a om note tungah zong lungdamna thu hilh ding ka lawp mahmah hi. Simkhiat Lai Siangtho Topa in a za ngai kim a ding thupha hong sak ngiat ta hen la, a masa ina a theological theme en nin la maw. Ina hih a neu 8 panin 15 sungteng bek a maw, tua sungteng bek a Rom laikhak 1na hi lo, a neu 8 pan 15 sungteng bek ina a theological theme ding ina maw, a uampi a, a thuzuipi ding ina ngang telkhia ing ina, a masa ina reputation of faith ci ina upna maw, ina a thu a bel a kilangkhia upna ka cihnopna zong hi maw, ina mi muh theih upna, ahih kei leh upna i a huzap ahi zong maw, reputation of faith ci ing ina, tua khit ciangin a nihna ah Christological meditations of thanksgiving ci ina, tua bek tham lo a, Eucharisto maw, Eucharisteo den ciang ina zong, Eucharist tawh kisai den ciang ina sut to nin la. Tua khit ciang ina a tawpna lam ciang zong a kikup nop le maw, hih Eucharist hong piankhiatna zong hih pan mah ahih ciang ina, mate a kammal a kibang ahih ciang ina, Eucharisteo, Eucharist, bang ci dia, nekkhawm ci mai ni maw, communion, tua ina et nop le zong tua en nin la. A thumna ah mutual encouragement in ecclesiology ci ing ina, pawlpi sungah khat le khat i kithapiak theih dan ding, mate, pawlpi sungah khat le khat tha i kikhauhsak theih dan ding cihna hi ina, a lina the divine obligation hi ina, a Greek a bel opheiletes ci ina, a thu a bel debtor, mate, leibat nei, ahih kei leh Pasian ina divine cih ciang ina a vanglian taka Pasian in a piak leibat ci mai ni maw, ina Paul i bang ci le lungdamna thu gen ding leibat a nei ing a cihna tungtawn ina the divine obligation ci ing ina, tua khit ciang ina eagerness to preach the gospel ci ing ina maw, ina gospel thu gen nop mahmahna, ahih kei leh lawp mahmahna, gospel thu gen nopna hanga lawp mahmahna maw, eagerness of preach the gospel ci ing ina, tua teng ung na a theme pi ding na tua teng na tel ing in la maw. Ina kipansuk pah ni in la. Ina verse 8na mate. Ina Jesu na upna uh hangin leitung mi khem, Jesu na upna uh thu leitung mi khempeuh in gen bel in nei ci pah in ah mate, tang 8na in a et khop leh, Northern Lai Siangtho na en kawm un la, a neu 8na i et suk leh tua na ci pah in ah, hih lai mun ah ka gen nopna, hih lai mun ah Paul in ah mate, in ah tang 8na a na gen suk pen Jesu i upna mate, mi khempeuh in mu a cihna. Hih lai mun ah William Lane Craig in ah a na gen khat, tha ka ngah mahmahna pen bang ci hiam cih leh hih Reasonable Faith cih laibu sungah a na gen khat pen, i upna pen ci, bang a leh hih private spirituality ciang bek hi lo in ah mate, in ah a kimu thei lo a, kha sungah a kimu thei lo bek hi lo in ah, ei upna pen mi tampi in ah a pualam ah a muhkhiat ding zong pen thupi hi ci e maw. In ah tua bek tham lo in ah private a mate, in ah mi muh lo a kha lam i thahatna pen a pualam ah a kilangkhia upna, a kilakkhia hi a cihnopna zong hi maw. Tua hi ciah aman in ah a deihna bang hiam cih leh, i upna pen midangte tungah a kimuh theih ding, ahih kei leh midangte tungah i upna pen i na gen sawn theih ding, ahih kei leh i upna pen i na hubit theih ding mate, i defend theih ding, i kakuai theih ding pen a thupit ahihna maw. Hih lai mun ah tua mah bangin ah Rom pawlpite in zong a na hih mahmah uh pen bang hiam cih leh, a upna uh pen mi i muh theih ding a pen kilangkhiasak mate. Tua hi ciangah mi in ah gen bel a nei, amau i upna pen a cihnopna hi in ah, tua bek tham lo, William Lane Craig in hih lai a cih pen mate, in ah, "The Holy Spirit is the ultimate source of the knowledge of God," ci in ah, Pasian i theihna mate, Pasian i theihna pi penpen Kha Siangtho tungtawn pan hi in ah. Ahi hangin ah hih argument le evidence a cih mate, in ah mite tawh kinialna ahi zongin ah, mite tawh kihopsotna, tua bek tham lo in ah evidence a proof mate, a teci in ah pen Christian taktak, Christian pen man taktak hi a cihna pen confirm hi ci e maw. In ah Christian man taktak hi a cihna pen Pasian kiang pan Kha Siangtho tungtawn a kithei thei. Ahi hangin ah mi tawh khat le khat tawh i kinialna, ahih kei leh mi tungtawn a bang ci ding a, teci i lak theihna tungtawn in ah Christian pen a man taktak ahih lam pen ki confirm thei hi, a ti kipiuh thei hi ci e maw. Tua ahih manin ah tuni in ah ei zong i upna pen mate, in ah ei bek in ah bang ci ding a, um hi lo zaw in ah a kilangkhia, mi muhkhiat dia, mi in ah, aw, hih pa thu um mi ahi ci a muhkhiat ding pen thupi ahihna maw. In ah Paul in ah Rom-te kiangah no i upna pen mi in ah zong mu hi mate, gen bel in nei hi ci in a gen mah bangin ah, tua bek tham lo ah hih lai mun ah mi khempeuh cihna zang hi in ah, ahi hangin ah a Manglaite ahih kei leh original ahih leh bel cosmo na zang in ah, leitung bup na ci in ah, hih lai ah ancient text ah i na et ciangin ah, leitung bup cih kammal cosmo cih a na zat ciangin ah, hih leitung bup khempeuh a na gen zong na hi pah lo in ah mate, in ah tua laitakin ah amau i muh theih ahi Mediterranean Sea mate, in ah tua Middle East teng, tua kei leh Roman Empire khutnuai a om gam teng a na cihna zong na hi in ah. Tua ka gen ciangin ah bang ka gen nuam hiam cih leh, nidang a zong mate, ei khualam pan a a ciah sukte, Kawllam a ciah sukte ci mai ni. In ah Mandalay khua pai uh ciangah gunkhawm khengah khua om lai mah maw a cih dan a mate, amau gunkhawm khengah khua om nawn lo ding sa in ah, ahi hangah gunkhawm khengah khua om ciangah lamdang sa mahmah cih dan mate. Tua dan phial a, hih lai ah Paul in ah cosmos a zat ciang mate, leitung bup a cih ciangin ah pen ama i Mediterranean Sea teng mate, tua kim a om teng, gam teng a na uamna zong na hi in ah. A diakdiak bang hang hih gen sese ka hiam cih leh, tua laitak a Rom pen amau a ding a khualai na hi in ah, a center mahmah mate, a mun center mahmah na hi bek tham lo in ah, gam khangto penpen na hi ahih ciah, khualzin ciangah khualzin khempeuh in ah pen tua Rom pen na nawk e maw. Nawk kha den ahih ciangah mi khempeuh in ah Rom gam a thu um mite i upna pen na mu thei e maw. Tua ahih ciangah Rom a om Christianity pen bang a kithei uh hiam cih leh, amau pen Rom khua a om Christianity te pen bang a kithei uh hiam cih leh, faith mate, amau i upna, reputation of their faith, amau i upna tawh kithei e maw. Tua ciah hih lai-ah bang ci ding a, kong gen pah nop a bang hiam cih leh, ei khua e leh mate, ina ei gam e leh, ahih kei leh ei e leh bang ang kithei hiam cih mate, ina upna, hih pa upna nei tak ei, hih nu upna nei tak ei, ahih kei leh, aw, hih khuate upna nei tak ei, hih minamte upna nei tak ei ci ciang kitheih ding pen a thupi penpen ahi na mate. Tua ciah Paul ina hih lai munah, bang ci dia, no i upna pen mi khempeuh ina gen belin nei cih kammal a zatna maw, ina a thupit mahmahna, upna thupit mahmahna. Tua bek tham lo a, Jesu hangin Pasian tungah lungdam thu ka ko hi, a te ke lungdam thu ko belin ka nei hi ci ina. Hih lai munah a masa ka gen nop pen, denga ka cih mah bangin Eucharisteo mate, Thanksgiving. Paul ina a laikhak khempeuh lakah hih Thanksgiving a cih lungdam ko tawntung ahi ve. Ahi hangin mun khat bek a lungdam ko lo. kuate hi dia um hi a ngaihsun pak ni maw, setkan nga khawng. Ina Paul ina a laikhak khempeuhte kiangah mate, Efesa ahi zong a kuakua, ci mai ni, Korin te ahi zong, Thanksgiving cih kammal pen na zang den mate. Ahi hang ina khat liante kiang bekah Thanksgiving cih kammal, Eucharisteo cih kammal na zang lo e maw. Ina bang khua um hiam cih khat maw. Ina gen nei na hia U Muanpi? Ina, na ui ngaihsut tek zong om hi cin, bang khua hiam cih leh Galati te hi maw, Galatian te kiangah lungdam hi cih khat vei zong Paul in gen ngei lo e maw. A hang pen hih Galatians ten pen amau upna tawh kipan napi un ah, kha thu tawh kisaite tawh kipan napi un ah, nunga Sia James Lalpun na gen mah banga mate. Ahi hang amau tua tawh na khawl lo in ah, behlap tam na nei lua uh ahih ciang mate. Behlap tuamtuam na nei lua in ah, a nunung hoih lo ahih ciang, ahih kei leh add-on tam lua ahih ciang maw. Upna, ahih kei leh hehpihna khengval ah a behlap uh tam lua ahih ciang Paul in ah Galati te kiangah lungdam cih khat vei zong gen lo e maw. Na en kik leu cin khat vei zong zang lo ding ahi ve. Tua bek tham lo ah hih Eucharisteo cih kammal pen mate, Paul in ah hih lai munah a na zat sesena pen tua bek tham lo ah hih kammal pen Jesu in ah zong John gukna zong nasia takin na zang mate. Ina i sanggam Eastern Orthodox te, Catholic lamte, amau in ah Eucharist a na zat mahmah uh mate. Ina den ciang zong hih tawh kisai kikup nop leh a man ciang zong kikup thei in cin maw. Ina hih pan paikhia ci mai ni, hih kammal uh kibang ci mai ni. Ina Jesu in ah John gukna zong na zang cih dan hi in ah, tua bek tham lo ah hih lai munah bang ci ding hia, Paul in ah a zat kammal pen lungdam cih ciang bek hi lo in ah, Jesu hangin cih pen ah na thupi mahmah e maw. Jesu hangin Pasian tungah ka lungdamna thu ci se in ah, Jesu hangin ci in ah. Hih pen bang hangin ah hih lai munah Paul in ah Jesu hangin ci sese hiam cih leh, a nihna ka gen mate, Christological Meditations of Thanksgiving ka ci hi in ah, Jesu tungtawn a lungdam kohna pen Paul in ah den ciang a neu 3, 4, 5na khawngah i na sim ciangin ah, Paul in ah deihtak hong sutpih ta ding ahih ciang Jesu pen mediator ahihna mate, palai ahihna, Jesu pen Pasian le mihing kikalah siampi ahihna pen Paul in ah hong na sutpih lua ta ding ahih ciangah, hong na genpih nuam lua ta ahih mana mate, hih a neu 8na zong Jesu hangin Pasian tungah na ci sese e maw. Ina tua mah banga Jesu pen ei a dingah i palai mate. Hih lai munah bang ci ding hia, thuciam lui banga hi leh pen Moses te, Aaron te in ah siampi a na sep, amau bang hi leh mipite le Pasian kikalah siampi sem mate. Ahi in ah thuciam thak ciangin ah Hebrew sungah gen mah banga Jesu bek ei a dingah mediator, Jesu bek ei a dingah palai hi ta maw. Tua ciang hih lai munah Jesu hangin Pasian tungah ka lungdamna thu na ci tektek se maw, Paul in ah. Tua ahih manin ah tuni in ah bang ci ding, hih lai munah i theih, bang ci, i tel ding le i na ciapteh ding na bang hiam cih leh, na khat peuhpeuh ah pen Jesu pen a dang khempeuh kisai lo maw. Ei le Pasian kikalah siampi a sem thei pen Jesu bek mate. Ei le Pasian kikalah siampi taktak pen Jesu bek ahihna, Jesu bek kicing ahihna mate. A dang tuamtuamte kisam lo, a dang tuamtuamte pen kibehlap thei lo, Jesu bek pen ei a dingah palai ahihna maw. Hih lai munah tua tungtawn a Paul in ah hong na siangtak a hong na gen sawnna maw. Ina tua ciangin ah a tangkuana pen tawmkhat a Zo lai-a sangin ah a Mang lai-a a deihna, bang ci ding hia, a tom a kila thei zaw ahih ciangin ah hong na la hingin, a dang teng bel Zo lai-a hong na la hingin ah maw. A hangin ah hih tangkuana pen tawmkhat a deihna a tom a la nuam ka hih ciangin ah, a Mang lai pan kong na lak ziau hi in ah. A masa a pen, "For God is my witness," ci mate. Paul in ah Pasian pen ka teci ding, ka teci hi ci sese e maw. Ina ahi hangin ah lungdamna laibute a sim leng pen Jesu ngiat in zong Pasian min pen kiciam kei un, Pasian min tawh kiciam kei un cih dante gen mate. Ahi hang hih lai munah Paul in ah, "For God is my witness," Pasian pen kei a dingin ah ka teci hi a cih sesena pen a hang om ahi ve maw. Bang hangin ah Paul in ah Rom te kiangah Pasian pen ka teci hi ci sese hiam cih leh, khatna, thungetna pen kimu thei lo mate. Ina thungetna pen kimu thei lo, tua bek tham lo a, Rom te in ah Paul pen khatvei mahmah zong mu ngei nai lo. Paul in ah Rom a lai pen amah pen Korin ah om mate. Korin ah a om laitak a Rom lai a na gelh ahih ciang a, Rom te in ah Paul pen khatvei zong mu ngei mahmah lo. Tua ahih ciang a Paul i thungetna pen koi dan hiam cihna tawm nong pen Rom ten thei lo ding ahih ciang a, Paul in ah tua ding a pen Pasian pen ka teci hi ci ngam mate. In ah hangsan tak a Pasian in thei hi. Pasian min a zat sesena pen Rom ten ah Paul pen kua hiam bang hiam cih thei ngei nai lo, thei ngei vet lo bek tham lo a, a bang mi da, a bang mi dan hiam cihna tawm zong bangmah ngaihsutna om nai lo ciang a Paul in ah bang ci ding hiam, Pasian pen ka teci hi a cih ngiatna maw. In ah Rom ten ah Paul mu ngei nai lo ahih man hi cih maw. Tua khat zong hih lai mun ah thupitna kihawm sawn ni inla. Tua khit ciang hih lai a thupi mahmah pen whom I serve with my spirit ci ngiat in ah mate. In ah ei a, ei Zomi sungah Lai Siang, ei Lai Siangtho Zomi sungah bang ahih leh, ka lungsim khempeuh tawh hilh in a na ka sep ci mate. Lungsim khempeuh tawh hilh in a na ka sep ci in ah. A hiang hih lai mun ah Paul in ah whom I serve with my spirit ci in ah. A kammal zat pen latreuo hi in ah, hih latreuo pen bang hun ciang pek a kizang hiam cih leh biakpiakna kineih ciang a, upama bang hi leh Thuciam Lui sungah biakpiakna mate, in ah priestly worship a kici, siampite bek in a piak theih biakpiaknate, tua a kizang kammal ahi ve hih lai mun ah Paul in a zat maw. Tua ahih ciang a Paul in ah ka lungsim khempeuh tawh, ahih kei leh ka kha khempeuh tawh a na ka sep a cih, serve a cih mate, latreuo a cih pen ciang a, priestly worship. Tua ahih ciang a Paul in ah hih lai mun ah bang gen nuam hiam cih leh Pasian thu a hilhna mate, Pasian thu a genna, ahih kei leh thu a ngetna, ahih kei leh mission a paina khempeuh, tua khempeuh pen aman biakpiakna sang mate, biakpiakna hi a cih ngiatna zong na hi maw. In ah thungetna hi zong, thugenna, thuhilhnate khempeuh pen aman hih pen a siangtho biakpiakna ahih kei leh siampite in ah a piak biakpiakna man taktak hi cih dan a na sang maw. Tua ahih ciang a theology le worship le mission pen kikhen thei lo mate. Paul in ah cikmah hun a khen ngei lo hi teng pen. Theology zong worship mah, tua khit ciang a worship zong pen Pasian biakpiakna mah, mission sep zong pen biakpiakna mah. Tua ahih ciang Paul in ah mission a sep ngiatna zong pen, hih mission ka pai ngiatna zong pen Pasian biakpiakna khat mah hi ci a pen aman hih lai mun ah hong na genna mate. In ah Pasian biakpiakna khat ahihna. Tua ahih ciang a, tua bek tham lo in ah Paul in ah hih lai mun ah ei Lai Siangtho bang ka lungsim khempeuh tawh bek ci in ah, a hiang a taktak a Paul i a cih kammal bang hi leh ka sunga om mate, ka inner person, ka sunga om kha khempeuh tawh Pasian na ka sep, ahih kei leh I serve with my spirit ci ngiat e maw. Ka kha tawh, ka sunga om kha tawh Pasian na ka sep. Hih lai mun ah Pasian nasemte tampi tak bang ci ding a, hong gen a um ing maw. In ah Pasian nasep pen lungsim ciang bek hi lo mate, in ah khuak ciang bek ahi lo, ngaihsutna ciang bek ahi lo a, bang ci ding a, i hihna buppi tawh, i kha khempeuh tawh Pasian nasep ding ahihna maw. In ah tua ciang Paul i Pasian nasep dan pen a pualam, a puatham pa ngiat lo. Paul i Pasian nasep dan pen a puatham pa ngiat lo, a sungtawng khat, a sungtawng khempeuh mate, a kha khempeuh tawh Pasian nasem ngiat bek tham lo in ah, ko tua dan a, hi dan a khual khong a zin, Pasian thu a gente bang hi leh khat veivei ciang a love gift khong tawm pia nate kheng khong a pen i lungsim khat bang ci dan a leh om pian e maw. In ah, aw maw, love gift tawm pia tak ei ci dan khong ahi zong a, hoi pawlpi love gift khong tawm pia tak ei ci dan khong a ngaihsutna khong om mawkmawk thei e. A hiang a Paul pen tua dan om ngiat lo. In ah ama i Pasian nasepna khempeuh pen a puatham om ngiat lo. Na khempeuh pen a sung pan a pai mate, a kha, a sunga a om kha pan a hong paikhia, tua tha tawh Pasian nasem ahihna maw. Hih lai mun ah tua bek tham lo ahi zong, mission ah ahi zong in ah, worship ah ahi zong in ah, tua bek tham lo ah i pauanna khat khat peuhpeuh ah ci mai ni, Asia bek ahi zong in ah mate, biakpiakna khat peuhpeuh ah i pauanna khempeuh ah pen bang ci ding a, i sunga om, i hihna khempeuh tawh Pasian nasem i hih ding leh, tua bek tham lo a, a puatham ciang bek tawh hi lo a mate, mihing pahtak ciang ding utna bek tawh hi lo a, i sunga om khempeuh tawh ama na i sep ding, Pasian na i sep ding a thupitna mate. In ah hih lai mun ah Paul in ah hong na gen cian zong na hi maw. A zom ah pai ni inla, a neu 10-na mate. In ah, thu ka nget simin note ka hong phawk tawntungna le ama deihna ahih nak leh khatvei teitei ciangin note kiangah ka hong pai theih nading ka utna thu Pasian in a thei hi, ci-in ah mate. In ah hih lai-ah Paul pen Rom pai ding pen ut mahmah. Ahi hangin ah Pasian phalna om nai lo mate. In ah Pasian in tungsak nai lo. Ning ka cih mah bang amah tua laitak ah pen Korin ah om laitak in ah Paul pen Rom pai nuam mahmah, ahi hangin ah pai kha lo, bang pai kha lo cih, possible reason mate. A hang a ki-ummawhte pen a nuai ah den ciang en ni la, bang hang hiam cih leh Paul in ah khatvei den ciang na sut kik ding ahih ciang a maw. In ah den ciang en suk ni la, hih lai mun ah a masa in ah ka gen nop pen mate, Christian mission involve planning but God ultimate direct, hih lai mun ah ka gen nop pen mihing lam panin ah en pen na pen gel mate. Ahi hangin ah Pasian i deihna ah tangtung. Pasian i deihna ciang bek ah tangtung. Paul in ah hih lai mun ah Rome pen pai nuam mahmah. Ahi hangin ah Pasian i gelna bek tangtung. Tua bek tham lo Pasian i gelna pen Paul i gelna sang hoih zaw ahih ciang a Paul in ah a na khempeuh pen mate in ah ama i deihna a ut mahmah hangin ah pen tua ama i utna pen nusia in ah Pasian i deihna pen mang zaw mate. In ah tua ahih ciang a mihing i nuntakna sungah pen a tonkhawm tawntung pen bang hiam cih leh thu nih om in ah desire and surrender ci in ah mate. In ah hih nih pen omkhawm tawntung ahi ve. Mihing i lunggulhna, mihing lam pan i utna le tua ahih kei leh Pasian i deihna bangah i ki-ap ngamna mate. Pasian i deihna bangah i ki-ap ngamna. Tua kikal ah mihing pen ki-om den in ah. Tua ahih ciang a zong khat veivei ciangin ah pen mihing ten pen thu kingen mate. Thu kingen ahi hang a pen ei ut dan mah tangtung ding deih man a pen thu a kingen ahi ve mate. Ei ut pen Pasian in ah hong lungkimpih ding ci ut man a thu a kingen. Ahi hang Paul pen tua dan hi lo. Paul a pen tua dan hi lo. Aman pen gel ding ahi hangin ah Pasian i a tangtungsak pen za a za Pasian tungah kinga ding cih pen Paul i ama i kizawhna mate. Tua ahih ciang a Tim Keller in ah a na gen pen bang hiam cih leh hih lai mun ah tel, Zopau a i gen ciang zong tua zahpi a zong kitel zo lo mai thei hangin ah zong tel tek dingin ah lamen ing in ah maw. In ah ka PowerPoint tawm khat liah in ah. Ok. Oh. Ok. Ana ci vet nin la. Hih lai mun ah Tim Keller in a cih pen bang hiam cih leh, God will either give us what we ask or give us what we would have asked if we knew everything he knows, ci in ah. A gen nopna a tom a sut khen ni ci leng pen bang hiam cih leh, i thunget ciangin ah Pasian in ah pen hong dawng den hi. Khatna pen ei nget pen pia hi ci maw. In ah ei nget pen pia ci. Ahi hangin ah a nihna hong piak kei zenzen le zong pen ama i ngaihsutna bang a thei bang hi leng, ama i lungsim a thei a hi leng, tua ama i lungsim tungtawn a i nget zia ding na tawm pen Pasian in ah tua mun ah hong pia khin hi a cihnopna e maw. A cihnopna Pasian in ah a hoih zaw thei hi. Pasian in ah hong pia lo ahih leh zong pen ama ngaihsutna pen hoih zaw hamtang ahih ciang a, nang tua dan a ngen ding cih pen Pasian in ah thei ahih ciangin ah aman hong pia, tua dan a hong dawng lo hi lo in ah, hih dan nam niang dawng hi ci in ah mate, Pasian i sovereignty a gen nopna hi in ah. Tim Keller pen amah Calvinist a ding, Calvinist zong na hi ahih ciang mate in ah tua ten ah bang ci dia, thangah phadeuh a um ing in ah maw. In ah aman ah Pasian i sovereignty a gen nopna zong hi mate, Pasian in ah na khempeuh ukna nei hihna zong a na gen nopna na hi in ah. Tua ciangin ah Paul in ah Pasian deihna le ama lunggulhna teltak a thei mate. In ah Rome a pai ding pen lunggulh mahmah le ut mahmah le deih mahmah mate. Ahi hang a Pasian in ah ama dingin ah bang hoihsa zaw hiam, tu laitak Pasian in ah ama, Pasian i gelna pen bang hiam ci a Paul in ah hih lai teltak thei e maw. Tua ciang i nuntakna sungah zong mate, in ah ei ut pen a um ding mah, ahih kei leh na khat pen i gel ding mah. Ahi hangin ah tua i gelna, i utna pen hong tangtung kei zenzen le zong pen Pasian i gelna ah za a za i ki-surrender ngam ding mate. Za a za i ki-ap ngam ding, tua pen a thupitna maw. In ah Paul pen Rome ah ding a i gen mah bang, Rome ah pai nuam mahmah, ahi hang a pen Pasian i phalna om nai lo ahih ciang a Paul pen Korin ah om dia zong kizo veve. Tua Korin ah om sungah zong pen Pasian na tampi tak sem veve mate. In ah tua ahih ciang a ei bang hi leh nuak khin mai thei maw, pawlkhat bang hi leh nuak khin mai thei. Ahi hang a Paul pen nuak cih dan khong om lo mate. In ah bang ci ding a, kizo cih tak a kizo mate, tua lungtang pen a thupitna maw, hih lai mun ah Paul i lungtang a thupitna maw. Den ciangin ah ka thukhupna ah gospel i a sek lungtang cih gen nuam ka hih ciangin ah maw, in ah tua kong na gen hi in ah, Paul i lungtang kong na gen hi in ah maw. In ah a 11na pai ni in la. Deng a thu masa U PK i a thangah mahmahna mun mate, in ah tua tak tung ta hang in ah 11 thup, a neu 11na suak lo dia maw. In ah a thupi mahmah, hih tang a ding a, a thupi mahmah suak lo dia maw. Ei lai a bel kha thu ah note na thahat theih nadingun Pasian in a hong piak thuphate na ci na maw. Ina no i version ah a dang a gen ua le ung na tawm khat ung na etsak pak ve ua maw. Hi kei TBD version a bel Pasian in a hong piak thuphate hong genpih nuam ka hih manin note tawh kimuh ding ka ut mahmah hi cin maw. Ina version dang a nei kha no mual le hehpihna tawh hih lai munah no i version ah bang kici hiam ci ung na gen pak ve ua aw. Kha gah ci ko kia bang maw. Kha gah maw. Bang 77 a ye. Ya, Sia Pau Lian Mang i let pen maw. Thuluan Zia Thak. Aw, Thuluan Zia Thak pen maw. ZSV ah Kha Siangtho letsong ci. Kha Siangtho letsong ci maw. ZSV ah Kha Siangtho letsong. Ok, hih pen TBD pan kong na lak hi na maw. Kha Siangtho letsong kici, kha gah zong kici maw. Ina hih lai-ah a masa ka gen nop pen Paul ina a muh nop mahmahna pen khatna pen tua rana a va mu nuam maimai le Rom gam a va tung nuam maimai le ama i gelna aih cianga a va tung nuam maimai cih dan hi lo ina Paul ina pastoral mate ina ama sunga a om Pasian ina a piak pastor gift ci mai ding maw, ama i sunga om, bangci dia a tute banga ngaihsun, Rom a omte zong aman pawlpi a phuat lo hanga pen Rom pen a masa zong kigen khin mate, Rom pen Paul i phuat hi lo, Sawltak a lian 2na Pentecost ni khit cianga tua panina thu um mite i a phuat zong kici mate, ina tua zong kisang zaw. Tua i cianga Paul ina ama i pawl bangci dinga a phuat pawlpi ahi lo hangin ah pen amah zong pen ama keptute dan ma mate, amah pastor gift nei luai cianga, tua i cianga tua tungtawna pen no pen kong mu nuam mahmah hi ci e maw. Ina a muh nop mahmahna pen a hang bang hiam ci leh hih lai munah ei a thuphate kei le kha gah kha letsongte kici na mate. Ina a thu a bel kha letsong ci leng pen bel Kawlpau pan kawm i hanga pen bel man pen a um ing maw. A hanga pen charisma ci pen cianga pen hehpihna hanga i ngah letsong suak ai cia maw. Ei pau a let ni ci leng hi charisma ci Greek pana pen ei pau a let ni ci leng pen hehpihna hanga i ngah letsongte. Tua bek tham lo a pneumatikon ci cianga pen bel kha ci mai ne, kha tawh kisai. Tua i manin a hih lai munah Paul in a gen nop pen bang hiam ci leh kha tawh kisai hehpihna tawh i ngah letsongte mate. Hehpihna tawh i ngah, Jesu hanga hehpihna tawh i ngah kha letsongte ci a na gen nopna hi na a thuk a pai ni ci leng mate. Ina tua i cianga hih lai munah kha letsong a cihte pen hih lai munah kinial thei in cin maw. Ina pawlkhatte na pen na lamdang sep theihna cihte hi kei. Miracle tua dana bangci ding a cina damsak theihnate a kipan tua dana thungena khutnga mi tuk ci dan nengnengte a kipan tuate hi kei zaw ina a nuai a i simsuk ciangina mi bangci ding a thu um mi dangte thakhauhsak ding ci ahih manina mate. Ina thu um mi dangte thakhauhsak ding ci ahih manina hih pen bangci ding a a tamzaw ina ai ke a tamzaw bel hi kei nia pawlkhat ina thugenna ai ke le thapiakna Paul ina tha a piak nopna hi kha ding hi ci a zong kigen mate. Ina hih lai munah kha letsong spiritual gift ai ke le charisma pneumatikon mate. Ina tua bek tham lo ina bangci ding a Paul pen amah kha picing semsem ai ke le kha a thahat semsem cianga pen midangte zong pen tua mah tua dan mah ahi ding pen aman zong deihsak semsem e. Amah a kha picing tektek midangte zong deihsak tektek mate. Ina tua bek tham lo a hih lai munah tawmkhat charisma pneumatikon a cih pen pai beh nin la maw, tawmkhat pai beh nin la den ciangina i hawkhat cianga zong kikup nam le kikum nin la maw. Ina ei ngaihsutna le ei mimal sanzia pen bang hiam cih maw. Ina a hiangin a tamzaw ina hih lai munah a gen nopna pen hehpihna hangina i ngah kha letsongte tua tungtawna pen midangte thahatsak ding mate, midangte tha i khauhsak theih nang, midangte pen tha i piak theih nang tua letsong hi cina hih lai munah kigen maw. Ina tua pen a tamzaw i sang hi ei maw. Ina den ciang kei commentary ka lakna pan ina etkhop nop le zong na share thei ing ina maw, a la kei commentary a kong laknate ci mai ni ei. Ina Lian ciang a thuk zaw pai ni inla. Tua khit ciangin ah a neu 12na ah A neu 12na ah bang ci hiam cih leh, tua bang ka cih ciangin kei upna in note hong thakhauhsak in, note upna in zong kei hong thakhauhsak in, phattuamna i ngah tuak theih nadingin ka deihna hi hi. Hih lai munah Paul hi kha lamah a picin mahmah zia kilang maw? Paul kha lamah bangzah ta picing cih kilang. Bang hang hiam cih leh, ngaihsun leng Paul, mate, in ah Jesu pen, Jesu ngiat pen a mit tawh a mu a kikhel pai ve mate. In ah tua bek tham lo a, Thuciam Thak bu 13 bang a in ah bang ci ding hia, a let kain po a na leng tawh mi damna a ngah ahi ve mate. In ah siang gen mai leng the great apostle, mihing, Jesu lo buang ding a, Jesu lo buang ding a pen mihingte lak a pen bang ci ding hia, Jesu a sun zo pen ci ni maw, kei leh a nasia penpen zong ci leng zong pen kikhial lo ding. Tua zah liang a mi thupi khat in ah pen mate, in ah a man zong pen bang ci hiam cih leh hih lai ah, note in zong kei nong thakhauhsak nang uh ci e maw? In ah mutually encourage mate. In ah a man zong midangte tungtawn panin ah tha lak ding pen lunggulh e. In ah en khat vei ciang a pen bang ci ding hia, Nipi ni khawng i khop ciang a pen siate tungtawn vive pan a, i pastor te, i makaite tungtawn vive pan a pen, a mo in ah ei pen thang pe ding, thang pe ding, thang pe ding cih pen kilunggulh den e. Hih lai ah Paul in ah tua hi lo. A man zong pen midangte tung pan a tha la ding. A man zong mi tha pe sawn ding. Min zong pen amah tha pe sawn ding cih pen hih lai munah Paul in ah a lunggulh le a mai lametna mate. Tua bek tham lo a hi in ah bang gen hiam cih leh, this destroys celebrity Christianity ci in ah mate. In ah Christianity upna sungah pen, Christian upna sungah pen celebrity om ngiat lo mate, seli om ngiat lo ci in ah ei pau a. Seli cih pen om ngiat lo, mi khempeuh pen bang ci ding hia, Pasian in ah hong zatna a tuam tek hi lel in ah seli cih bang om lo mate, in ah a kibang vive. Paul in ah, kei pen Pasian in mi zat ka hih ciangin ah cih dan zong hi tuan se lo. No zong kei thang pia un, ken zong no thang pe ding hi ung mate. In ah seli cih bang Christian upna sungah om ngiat lo maw? In ah tua hi ciang a zong Pasian in ah mi khat bangzah ta a zat zong a pen ho ngam loh nang pen om lo mate. In ah ho ngam lo a zahtak luat nang zong om tuan lo, bang hang hiam cih leh a mo zong pen thapiak ding a kisam mihing mah mate. In ah a mo zong mite tha a piak theih mah bang uh a, a mo zong pen tha a kipia thei ding, bang kei leh thapiak a lunggulh mihing mah hi ciang a. Tua bang ci ciang a pen bel zahtak lo a, tua dan a nop ho, mawk ho gawp ding cih dan bel hi tuan lo mate. Ahi hang a seli dan pian a, seli zah dong khawm a tuat ding dan hi lo maw? In ah, tulaitak Tulsa ah a minthang mahmah bang ci ding hia, Sia Thawnpite i vengte pawlpi khat mate, Transformation Church a kici bang tulaitak na viral mahmah in ah, a mo bang pen bang a kithei hiam cih leh, hih dan a bang ci ding hia, popular nuam ci mai ni, in ah entertainment tam lua, entertainment vive dan a paipih. Ung na tua pastor pa bang, ung na Pasian sungah ung na kipiak tung ci ding maw, kei leh pastor sep tung bang a hoih peuhmah hi ven. Tu na nai ciang pen tua dan a, bang ci ding a controversial, a kei leh tam peuhmah in ah maw. In ah tua tu nai bang pen a gen pen bang hiam cih leh, tua Genesis khatna sunga khuavak pen Jesu hi ci in ah, Pasian in ah pen Jesu na tawm pen a bawl tawm cih dan pian a ung na gen khia mawk e, ung na viral mahmah in, ung na popular mahmah in, ka gen nop a bang hiam cih leh, tua dan a bang ci ding a seli ut nopna, minthang nop luatna man a pen bel tampi tak theology man lo a kipaipih khial thei maw. A mo bang hi leh, siang gen mai leng pawlpi mi mega church ahih ciang a pen thu a gen uh pen mi tam in ngai lua ahih ciang a maw. In ah tua ahih ciang a tulaitak bang tua in ah mi tampi tak bang ci ding hia, huzap cim ni, a hoih lo lam a, in ah, a lah uai mahmah, a kidop uai mahmah maw. In ah tua bel deng a upna ang gen leng ka ci hi in ah, tua gen kha lo ka ci hi lai a kung na gen khak hi in ah. Tua bek tham lo a, true ministry is reciprocal ci in ah, hih lai mun ah ministry taktak pen mate, Pasian a ding a nasepna taktak pen bang hiam cih leh, bang ci ding hi, a tong a leh ci in ah Kawlte in ah, en zong pia khia ding, a mo lam pan zong pia khia ding. Hih dan a tel nop ei, phatna biakpiakna khawng i makaih ciang a zong pen a tung pan a en phatna biakpiakna makaih ding a, la sa kei ding a, i nuai a te in ah bangmah sa kei le pen a tung lama te na zong pen bang ci ding a, i thangah za kingah lo e maw. Ahi hangin a in a tung a phatna biakpiakna pian a nuai lama te zong la khong sak ziazia a diang ziazia ciang a pen i nih man pen tua pana bang ci ding a tha kipia tuak in a tua tawh pen Pasian zong bang ci ding a, nuam ai kei le, mihing mah hi ciang a mate in a khat le khat, khat le khat tungah kinga ci mai ni. In a tua ciang ministry pen khat le khat pen tha kipiak ding ahihna hi lai mun a maw. In a Paul in ang na telsakna tua khit ciang in a ecclesiology a cih pen mate in a, biakna tawh kisai. Biakna tawh kisai taktak pen bang hiam ai kei le biakinn i cih pen mate pawlpi i cih taktak pen bang hiam cih le pen in a share faith mate upna kibang, upna kishare kihawm sawn. Tua bek tham lo a mutually edifying ci in a khat le khat pen tha kipia, tha kikhauhsak maw, khat le khat pen ki build up to. Tua khit ciang in a spiritually interconnected ci in a i kha pen kizom mate in a pawlpi cih ciang in a i kha kizom. Tua bek tham lo a upna ang thahatsak tua pen pawlpi kici hi ci e maw. Hi lai mun a Paul i ecclesiology, Paul i ecclesiology theory pen bang hiam cih le, ai kei le theology pen bang hiam cih le upna pen kihawm sawn, khat le khat pen tha kikhauhsak, kha lamah kizom, tua bek tham lo in a upna pen tha khauhsak semsem cih mate. Tua pen pawlpi hi cih hi lai mun a Paul i, ama i theory ci mai ni. In a tua khat hong na a thupitna maw. A ban a pai ni in la 13na mate. In a hi lai mun ah Khrist sungah sanggamte aw, Gentile midangte lakah thu um mi ka ngah mah bangin note lakah zong ngah ding lametna tawh note kiangah pai ding tamveipi ka gel zel hangin ka hong pai theih lohna thu nong theih uh, nong theih ding uh ka ut hi ci mate. Hi lai ah deng a ka gensa mah bangin a bang hangin a Paul pai nuam napi in a Pasian in a phal lo hiam cih ahi zongin a a pai theih lohna a hang pawlkhat mate a ki-ummawh pawlkhat en ni in la maw hi lai mun ah. Tua mah in a Paul in a hi lai mun ah a taktak a ei kiang a bel, Gentile mite lakah thu um mi ka ngah mah bangin ci ziau in a, ahi hangin hi lai mun ah Paul i mission statement ai kei le Paul i a gen nop taktak pen bang hiam cih le to reap some harvest mate. In a bang ci ding a, a thu a pen bel buhlom at ding ai kei le kha bang koi tana gen ding a to reap harvest mate in a, tun bang hi le kha va la ding ci mai lo dia maw in a tun bang hi le, yeih teng ka la ci bang a om dan mah mate in a tua dan a buh lak hun om mah bang a va la ding ci mate in a tua lim hi lai mun ah siang tak ang na gen in a hi lai mun ah harvest ci bang in a ang na gen hiam ai kei le fruit mate in a, bang in a hi lai mun ah hi harvest ai kei le agriculture imagery a kici mate. Tua pen na zang sese hiam cih le khatna ah tua gen nopna pen bang hiam cih le Paul in a pen Gentile mite ahi zongin a a dangte hi lai mun ah no khiang, a dangte a pen barbarian zong a kici mai tam thei lo maw. In a pawlkhat Lai Siangthote barbarian zong kici in tin Gentile ahi lo limlimte mate in a ai kei le Greek ahi lo limlimte in a aman a Paul in a Greek ahi lote mate in a Gentile ahi lote pen a mo Gentile ahi lo dangte zong pen a kikhel ding uh Paul in a deih maw. Tua bek tham lo a spiritual fruit mate kha gah a neih ding uh deih. Tua bek tham lo a thu um mite pen thakhauhsak nuam mate. Tua khit ciangin a gospel pen bang ci ding a a liat semsem ding. Gospel pen Pasian thu pen a kizelh semsem ding pen lunggulh ai cia Paul pen Rome a pai nuam lua. Paul in a Rome a pai leng pen khatna ah pawlkhat mate in a Gentile midangte lakah mate, Gentile mi ahi lo Greek pawlkhat zong hi lai mun ah piangthak lai ding ci pen Paul in a um maw. Tua bek tham lo a kha gah zong pen Paul in a, kha gah zong a mo nei ding uh ci pen um. Tua bek tham lo a thakhauhsak ding ci pen um. Tua khit ciang a lungdamna thu pen kizel semsem ding ci pen Paul in a um ai cia Rome ah pai nuam lua nan ahi e maw. Tua bek tham lo a Paul pen Rome pai ding pen ki prevent mate, Paul pen Rome ah kipaisak lo citciat. A ki-ummawh hang peh teng pen bang hiam cih leh khatna providence mate in a, sum le pai kicin lohna maw ai kei leh, bang ci ding ia, neihsa kicin lohna maw tua hang zong hi thei kici maw. Tua khit ciangin a a nihna persecutions thahna mate hi lai mun ah, Rome ah pai le pen mi in a that kha ding cih lauhna zong hi kha ding mate, mi in a that kha ding cihna zong hi kha ding maw. Tua khit ciang a thumna ministry priorities cihna Tua laitak pen Paul pen Korin ah om ahih manin ah, Korin ah a ministry pen tua laitak a ding a pen thupisak zaw ahihna hang zong hi thei maw. In ah hih pen ahi thei vive maw. In ah a hang pen Lai Siangtho in ah tua hang hi, a hiang Paul in zong tua hang hi ci gen lian lo ahi ciang mate. Hih pen commentator te i upna hi na maw. In ah commentary a te i upna hi na. Tua khit ciangin ah spiritual hindrance ci in ah a kha khat in ah pen kikhak lai maw. In ah a kha khat pen kihong nai lo ahi ciangin zong hi kha ding hi cih pen Paul in ah hih teng hang a pen bel, bang ci ding a, Rome ah pen a va pai pak lo cih zong hi kha ding cihna pen hih pen ahi theihna mate, possible reason maw. Tua teng hang a zong hi kha ding hi ci hi na. A zom a pai nin la. 14na mate. In ah nuntakna sang mite le nuntakna niam mite, mipilte le mihaite, a kuamah peuh ka huh ding ka tavuan ahih manin ci in ah. Hih lai mun ah a kuamah peuh ka huh ding ka tavuan ahih manin ci in ah. A hiang hih lai ah tavuan cih mate, I'm under obligation ci in ah a Mang lai a bang hi leh. In ah tua bek tham lo a, original bang a hi leh pen Opheiletes cih kammal na zang in ah leibat mate, lei a ba. Lei a ba zah phial a Paul kingaihsun e maw. In ah bang hang in ah Paul pen hih zah ta in ah Rome pai nuam a, bang hang in ah amah pen leibat nei zah dong a kingaihsun hiam cih leh pen, aman pen lungdamna thu i a vangliatna pen tel lua bek tham lo a, deng a masa i et dan a pen Paul pen Rome ah va pai kha leh pen Pasian nasepna tampi tak mu lai ding cih pen Paul in ah um ngiat ahi ciang mate. Tua bek tham lo a Paul in ah lungdamna thu gen ding pen leibat, bang hang in ah leibat za ngaihsun hiam cih leh hih dan a gen ni ei. Tu laitak natna hong pawm mahmah hantavirus mate. In ah en pen tua, ahih kei leh Ebola ci mai ni ei. In ah mi a sisi om mate tua natnate tawh. En tuate dam nading a pen en a zatui nei ding in ah mate. Ei lak a khat bang in ah tuate damna zatui nei bang hi leng pen, mi pen tua natna neite pen kideihsak mahmah ding ahi ve, a damna hong ua mate. Tua zatui pen kipia nuam mahmah ding e. Tua zah phial a Paul in ah hih lai mun ah amah bang in ah leibat za kingaihsun hiam cih leh, hehpihna in ah mi pen khel thei lua mate. Hehpihna ahih kei leh lungdamna thu pen vanglian lua cih pen tel lua ahih man a, tel lua ahih man a aman pen Paul in ah pen bang ci ding hiam, midangte tungah hawmsawn nopna lungsim nei, ahih kei leh leibat tavuan zah a ngaihsun mate. Jesu in ah amah a piak tavuan zah leng a kingaihsun. Ei zong pen bang ci ding hiam, lungdamna thu gen ding pen tua dan mah hi, i pom zia ding pen maw. Leibat zah mah dong a i ngaihsut ciang a pen bek gupkhiatna thu mi lak kigen zo pan ding e. Tua ahih kei leh ei gupna ngah ciang bek tawh i cih leh bel tua pen bel na toi lua e maw. Tua ahih ciang a midangte zong hawmsawn nopna lungsim pen bang ciangin ah hong om pan ding hiam? Bang ciangin ah mission sep nopna lungsim hong om pan ding hiam? Bang ciangin ah lungdamna thu gen nopna lungsim hong om pan ding hiam cih leh, tua hehpihna ahih kei leh lungdamna thu i vangliatna tel taktak a mate. In ah mite i deihsak ngaungau, tua tungtawn bek panin ah pen lungdamna thu pen mite lakah a kigen zo ding na hi pan e maw. Tua ahih ciang Paul in ah hih lai mun ah ama lungtang pen bang hiam cih leh, amah tavuan zah nga mah a ngaihsun mate, leibat zah mah liang a ngaihsun. Kuate tungah hiam cih leh Greek te tungah mate, barbarians te tungah, mipilte tungah, mihaite tungah mate, deidan nei lo. Amau hih lai mun ah Greek te pen a kipilsak mahmahte na hi uh in ah, hih lai ah mate philosopher zong tam mahmah uh in ah, Greek lo siah pen amau bang ci uh hiam cih leh, barbarians ci ziau e maw. In ah Greek lo siah pen barbarians ci ziau in ah, a gen nopna ko Greek te pen mipilte, hih barbarian te pen mihaite ci dan a a kikhenna uh na hi ziau e maw. Tua zah phial mah a pen bang ci ding a, Paul in ah bang ci ding a, mi deidan lo a mate, a zawng a hau, a pil a hai, Greek hi ta leh Greek lo hi ta leh deidan ngiat lo a pen Paul in ah lungdamna thu pen ka leiba hi ci mate. In ah Jesu tungtawn a amah a ngah lungdamna pen, a lungdamna lian lua ahih ciang a, tua lungdamna tungtawn a pen leibat za ngaihsun in ah mite tungah gen ding pen lawp mahmah ahihna maw. In ah tua pen hih lai mun ah kimu thei. Tua ciangin ah 15na ah mate, in ah a thupi mahmahna le 16na pen mai ka ciang sut ding i ciangin ah mate, in ah ken tua pen a taktak a ci leng pen Rom khatna i a lungtang pen, a heart pen mate, a heartbeat ci ding maw, a lungtang pen koi a om hiam cih leh a neu 16na na om citciat e maw. Rom khatna buppi a lungtang pen koi a om hiam cih leh Rom 16na na om e. Tua ahih cianga tua room 16na mai ang kisutpih ding ahih ciang kei tun bang hileh bang ci ding a, tua ang kisutpih nadinga tua room 16na mai ciangin ah gen ding ahih ciang tua dinga pen ken na ready sak khol ci mai ziau ni ei. Ina ken ang ki prepare khol ci mai ziau ni ei. Ina a hang pen room 16na pen room khatna i a lungtang hi ding maw. Ina tua ahih ciangin ah mai a ding pen zong ngaklah mahmah le lawhpuai mahmah maw, mai a i neih ding pen zong. Ina hih lai munah Paul ina lungdamna thu gen ding pen ka lawp mahmah hi ci maw. A kei leh lungdamna thu hilh ding pen ka lawp mahmah hi. I'm eager to preach the gospel to you also who are in Rome, mate. Rome a omte, Rome sunga omte zong pen gospel thu kong na gen ding pen ka na lawp mahmah hi ci-in ah. Hih lai munah lungdamna thu pen Christian mi khat a ding a pen nuntakna buppi na hi em maw? Ina lungdamna pen, mate, gospel i cih pen, lungdamna thu pen Christian thu um mi khat a ding a pen i nuntakna buppi na hi. Tua bek tham lo a, believer never outgrow the gospel ci-in ah, mate. Thu um mite pen gospel pen cikmah hun ciangin ah gospel kisam nawn keng cih pen om ngei lo ding. I nuntak lai siahsiah, mate, thu um mite, ahih kei leh mihingte i hin lai siah pen lungdamna thu pen kisam den i hihna maw? Bang hangin ah lungdamna thu pen kisam den i hiam cih leh khatna pen lungdamna thu in ah pen mihing pen khel e maw? Shape, mate. Lungdamna thu in ah mihing pen khel. Tua bek tham lo in ah lungdamna thu in ah mihing pen sustain, mate. Ina bang ci ding ia, mihing pen tun bang hi leh sustain cih ciang a pen ei pau lian a ka lek dan lian di zong thei keng ina maw? Ina lungdamna thu in ah mihing pen ung na vak ci den bel hi tuan lo ina, lungdamna thu in mihing pen ung na koih ci mai ni ei, ina pongman di zah khoma ung na koih ci mai ni ei. Tua ciang a lungdamna thu in ah mihing pen correct, mate, ina mihing pen lungdamna thu in khel. Tua khit ciang ina mihing pen lungdamna thu in kiniamkhiatsak, mate. Tua bek tham lo mihing pen lungdamna thu in ah picing tosak. A khan tawntung a, mate, ina a nuntak sung tawntung pen lungdamna thu in ah pen mihing pen picing tosak. Tua ahih manin ah lungdamna thu pen thu um mi khat a ding a pen kisam nawn lo cih pen om ngei lo, mate. Tua hi ciang Paul in ah lungdamna thu hopsot ding pen, ahih kei leh lungdamna thu hilh ding pen ka lawp mahmah hi a cih ngeungeu na maw? Ina tua bek tham lo a, bang hangin ah Paul pen lungdamna thu gen ding pen lawp mahmah hiam cih leh, maikal a sin ni hang ina maw, a neu 16, lungdamna thu i vangliatna, mate. Ina maikal a sin ding pen lungdamna thu i vangliatna, ahih kei leh Rom laikhak a lian 1na i a lungtang na hi ding ina. Tua zong pen kimu thei ding maw, tua ahih manin ah ung na lep kei ning inla. Tua ahih ciangin ah hih lai munah Richard Baxter kici, mate, ina The Reformed Pastor cih laibu zong gelh ina, Puritans te lakah kizahtak mahmah Richard Baxter in ah a na cih khat pen thupi mahmah le, amah zong pen hih Rom 1 a neu 15na tungtawn a Pasian thu a hilh le, tua tungtawn a nungta ngiat a Pasian thu a hilh, hih Rom 1:15 pen ama ding a pom mahmah khat ahih manin ah maw. Ina aman bang ci gen hiam cih leh, I must preach Christ today with all my soul, ci e. Ina ka hihna khempeuh, ka kha khempeuh tawh gupna thu pen, ahih kei leh Jesu thu pen tuni ka gen ding hi ci. Koi dan a gen ding ka hiam cih leh, a dying man to a dying man, ci-in ah, mate. Ina misi ding khat in ah misi ding mi tampite tungah thu a hilh bangin ah, mate. Ahih kei leh zing ciangin ah nungta nawn kei leng cih zah dongin ah tuni pen, tuni a dingin ah Jesu pen ka hihna khempeuh tawh, ka kha khempeuh tawh ka hilh ding hi ci e. Tua zah phial a Richard Baxter pen amah pen a neu lai pek pan ci mai ni, a khangno lai pek pan a dam ngei lo. Amah England khua sunga Kidderminster, tua khua dinga pen Pasian in ah a na sap cianga pen dam lopi a va pai in ah Pasian thu va gen e, mate. In ah tua bek tham lo a, tua Kidderminster cih tua khua England sunga tua khua bang hi leh Richard Baxter a tun ma pen bang dan a, bang hiam cih leh lam khempeuh ah pen zukham ankham tawh kidim nai ve. Tua bek tham lo a, numei kizuak, pasal kizuak cih a lampi khempeuh ah, mate, in ah zukham ankham a mi om zihziah. Tua dan a a ki-om zihziahna gam, ahih kei leh khua hi in ah. Ahi hangin ah hih pa in ah, mate, lawp mahmahna tawh, ahih kei leh hih lai munah Paul in a cih dan mah, mate, lawp mahmahna tawh lungdamna thu pen inn khat khit inn khat ah hong na gen to ciatciat in ah, inn khat khit inn khat ah hong na gen to ciatciat in ah. Tua ahih cianga tua khua pen khanlawhna nasia tak hong tung in ah, tua khua paiten bang ci liang uh hiam cih leh, Nidang a lampi khempeuh ah zu le sa le mi kizuak a dimna tua khua pen ci, Richard Baxter hangin ah ci, tua lampi tung khempeuh zukham ankham cih pen kuamah om ngiat nawn lo. Gospel in ah, gospel thu in a khel ahih dan maw mi. Tua lampi tungah kuamah zukham ankham cih bang, zukham ankham, tua bek tham lo numei kizuak, pasal kizuak cih bang om ngiat nawn lo bek tham lo a ci. Nipi ni sial in ah kikhop ding ciangin ah ci, innkuante inn puah khut kilen ang paikhia in ah lampi khempeuh pen Pasian phatna la kisa in ah Pasian phatna tawh dim hi ci liang uh e. Tua zah liang a hih pa in ah ama i, bangci ding a sunga om, ama i a kha khempeuh tawh gupkhiatna thu inn khat khit inn khat a va genna hang a mate. In ah tua bek tham lo a deihsakna tak tawh hih Paul in ah lungdamna thu hilh ding pen lawp, ka lawp mahmah hi a cih mah bang a, tua lawp mahmahna tawh mate. In ah tua bek tham lo a, amah pen a dam ngiat lo ahih ciang a Richard Baxter bang hi leh, tua ciang zing ciang si kha leng cih, tua ngaihsutna bekbek tawh mate. In ah ni khat a neih hun sung teng pen a kha khempeuh tawh gupkhiatna thu, lungdamna thu va hilh ahihna mate. In ah tua tungtawn a mi pen kikhel ahihna maw. In ah tua ahih ciang a, lungdamna thu in pen khel lah nei lo ahihna maw. In ah thupit mahmahna hi in ah Paul in ah lawp mahmahna tawh a cihna mate. In ah tua hih lai mun ah kigen thei in ah. Tua ahih manin ah, a conclusion ding ah pai hi leng mate, in ah ka thulu piak na lut ta ning in la maw. In ah tua, lungdamna thu gospel in ah a sek lungtang pen bang hiam cih thu sagih in, en suk ni in la, tua tawh zo ni in la, tua khit ciang in ah kikup nop tuamtuam te mate deng a i cih, spiritual gift te ahi zong mate, in ah tuate kikum to ni in la, tua khit ciangin ah dotna om le zong mate, tua dawng ni in la, te thangahna te kigen khawm, gen khawm ni in la. Hih lai mun ah, ka tawpna dingin ah mate. In ah lungdamna thu i a sek lungtang pen bangte hiam cih leh khatna ah a lungdam thei lungtang mate. In ah a neu giatna ah Paul in ah thanksgiving tawh a na pat mah bangin ah mate. In ah ka lungdam mate, lungdamna thu, thanksgiving, Eucharist i cih mate, in ah tua tawh a na pat mah bangin ah gospel in ah a na sek lungtang pen bang hiam cih leh a lungdam theite hi maw. In ah, i lungdam theihna pen mate, i lungdam theihna zong pen lungdamna thu hang hi ci leng kikhial lo ding maw. In ah tua ciang gospel i a sek lungtang pen a lungdam thei lungtang. Tua khit ciangin ah gospel i sek lungtang pen lungdamna thu a hilh sawn nuam lungtang mate. In ah Paul banga Greek te hi zongin ah Gentile te a kipan, Barbarian te a kipan, minam deidan lo a mate, lungdamna thu midangte tung a hilh sawn nuam lungtang pen lungdamna i a sek lungtang hi maw. Ciangin a thumna ah Pasian deihna nuai ah ki-ap zawhna lungtang. Ahih kei leh Pasian deihna nuai ah a ki-ap zo lungtang mate. Tua pen bang hiam cih leh Paul bang hi leh deng a i na gen mah banga pen, amah pen Rome a pai nuam mahmah, ahi hanga pen Korin ah Pasian in ah nasem ding a koih lai mate. Tua zong pen kizawh mahmahna, Pasian i khut nuai a ki-ap zawhna, tua zong pen bangci ding ia, tua lungtang zong pen gospel i a sek lungtang hi maw. Gospel lungdamna thu i a sek lungtang hi. A lina bang hiam cih leh midangte upna thakhauhsak lungtang maw. Midangte upna thakhauhsak lungtang pen gospel i a sek lungtang hi maw. In ah gospel ei lungdamna thu a sang mite na pen midangte zong pen i thakhauhsak ding mate. In ah thu um mite pen khat le khat i kithakhauhsak ding le ei bek pen, okay, thahat lel ing e, Pasian thu sungah ken nuamsa lel ing e cih hi lo zaw in ah mate. In ah midangte zong pen a deihsak, midangte zong pen tha a khauhsak nuam lungtang hi ding mate. Tua pen tang 11na le tang 12na kimu. Tua khit ciangin ah ngana pen lungdamna thu na sek lungtangte pen bangte hiam cih leh midangte a deihsak lungtang mate. Midangte tungah deihsakna nei ngiat, midangte hehpih ngiat, midangte tungah deihsakna nei ngiat lungtang hi cih maw. Tua ci ni in la. Tua khit ciang a gukna pen mi kuamah deidan lo lungtang mate. In ah gupna thu in ah kuamah deidan lo ahih manin ah mizawng, mihau, mineu, milian mate, mipil, mihai, lungdamna thu in ah deidan nei lo ahih manin ah mate. In ah lungdamna thu in ah a sek lungtang ahih leh pen mi kuamah deidanna a nei lo lungtang hi ci maw. Tua khit ciang a sagihna lungdamna thu in ah a sek lungtang pen bang hiam cih leh lungdamna thu lawp mahmahna tawh tangkona mate. In ah lungdamna thu tangko ding pen lawp ngiat lungtang hi ci maw. In ah Pasian thu gensawn ding, Pasian thu hopsot ding pen a lawp ngiat lungtang hi ci maw. In ah hih lungtang bang cia hih a neu 8 panin ah 15 tungtawn in ah mate. In ah lungdamna thu in ah a sek taktak lungtang pen hih dante hi cih pen kimu thei hi maw. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah mate, in ah application ah tawm pai ni ci leng i nuntakna sungah pen lungdamna thu sang ing, ahih kei leh Jesu Gumpa le Honpa sang ing cih leh pen bangci ding ia, mi lungdam thei mi hi ding mate. In ah tua bek tham lo a, midangte hilhsawn nopnopna lungsim i neih ding. Midangte tungah lungdamna thu lawh mahmahna tawh hilhsawn nopna lungtang i neih ding. Tua bek tham lo a, ei utna bekbek hi lo zaw in ah, ei thunget bekbek hi lo zaw in ah, Pasian i deihna nuai-ah i kipum ap ngam lungtang i hih ding zong maw. Tua ciangin ah thu um mi khat i hih leh pen khat le khat tha kipia ding, mate tha kikhauhsak ding, khat le khat tha kinemsakte hi lo in ah, khat le khat pen tha kikhauhsak dingte le midangte a deihsak ngiat, mate midangte a deihsak ngiat lungtang le kuamah deidan nei lo a, lungdamna thu mi khempeuh tungah tangko ding a lawp ngiat lungtang hi cih maw. Tuni Rom 8 panin 15 tungtawn in ah tua teng a gen hi ni hang in ah maw. In ah, tua bek tham lo in ah, ka deng a ka cih mah bangin ah 16, 17 te pen mai ka lang na sutpih ding ahih ciangin ah, tua ciangin ah zong hoih tak mate in ah, bang ci ding ia, ngai kik nin la, hoih tak kikum kik nin la mate. In ah tua tungtawn in ah, hih 8 pan 15 tungtawn in ah mate. In ah kikup beh nop ahi zong mate, thangahna ahi zong, a khat om le zong, Sia Muanpi in ah amah ap kik nin la maw, amah i pai nop dan a mate. In ah ong na paipih vak cih maw, in ah lungdam mahmah ei cih maw, in ah tua teng ci nei le kei hun. Ok, lungdam ei le Sia Pan ah, mal khat khit mal khat ang sutpih in ah, ko a mawl pente nangawn in tel ka bat tam cek ka bat thei ding uh nang sutpih thei na lungdam mahmah in ah. Sia Pa cih tak mah in ah, i thangahna le i sinthak a omte, hih Lai Siangtho tawh kisai in a telcian kei ding cai dotna a om leh tuate tawmvei hong ni la, discussion tawh kisai bel den lam ciang a tuam a pai zaw ni ci khat maw. Hong gen nuam ing ei. Ok, ang kitu saisai bu leh. Kei pan hong pan ning aw. In ah, Sia David, lungdam mahmah le tha ngah mahmah ing ci tua khat hong gen nuam masa ing ei. In ah, omna mun lemlian lo i man in ah video hong on keng in ah mah i sung in ah tek in ah limtak note khawng na la ing in ah lungdam mahmah, na aw khum ngiat, a thu le khum sem lai cih khat tua pen hong gen nuam masa ing ei. In ah tua ciang, i thulu ngiat zong pen thangah huai sa e maw ken bel, lungdamna thu in ah a sek lungtang cih pen tua pen mah, sawltak Paul te i a neih dan lungtangte mah pen, ei Bible Zomers ten zong i neih ding cih khat pen keimah ah kuang mahmah, thangah huai mahmah sa ing cih tua khat hong gen nuam ing in ah tua ciang, tutung, tuni a i nong hopsawnna tungtawn in ah mate nong makaihna tungtawn in ah, lungdamna thu le ei ngiat i lungdamna pen ci ni. Tua khat pen tonkhawm ahihna pen, lungdamna thu sang ci na. Ahi hang a la nuntakna lungdam thei lo bang a, khasiat nading, ahih kei leh lungkim lo nading veve, tua dan a ngaihsunsun cih pen a na kituak lo lo ahihna. Sawltak Paul pen lungdamna thu aman a full a na na sang ahih ciang amah ngiat zong pen a heina lamlam ah pen lungdam nading vive mah na na mu cih khat mate. In tua khat pen, a thakin ah phawk ing. Tua ciangin ah tua nong gen suk mate, thukupnate ah tua, midangte deihsak ding cihte a kipan, lungdamna thu limlim a tangko ding ngiat zong lawp cihte pawl, tuate pawl zong, tha ngah mahmah ing ei. Topan hong zang semsem hen aw, lungdam ei. Amen, lungdam ei, Sia Sem. Ei, lungdam ei, Sia David Sut mate, lungdam mahmah in aw. In ah tua ka thangah mahmah tawmcik le ka sin thak tua niam ning gen ning in ah. Thangah mahmah na a lehpat kik bilbel leng conclusion, mate conclusion nong piakte maw, vekin ah khat zong si lo in tha ngah mahmah ing. Tha ngah mahmah kawmkal le kei mahmah hih lungdamna thu ah hih nong piak thu sagih mate. A conclusion suk teng tawh ka kituak mah hiam cin zong na kisit phapha lai ngai tha ka ngah kawm mah in maw. Tak ciang, amen, tha ka ngah lai khat ah Khristian upna sungah a seli tuam om lo na cih pen maw. Tua pen tha ngah mahmah ngei, Zomi sungah hih pen i lelhpi pen hi maw. In ah tua khit takteh in ka sin thak ah hih sawltak Paul pen Rom ah a pai pak theih lohna, a kile a pai pak ngam loh ci ding maw, a pai pak theih lohna hang tua commentary gelhte i ummawhna zong a taktak a zaw zong hi kha thei ding la hi ci khat mate, hi kha thei ding ci khat hi takteh, tua zong ka sin thak hi ci mate tua hong gen nuam ngei, lungdam mahmah le Sia Sut. Lungdam ei, Sia Mung Sang. Ken hong gen ning a, lungdam ei, Siapa. Sia David Sun mate. I amah i hong genna tungtawn in ah, a kammal zat hoih mahmah ka sak pen bang hiam cih leh lungdamna a Lai Siangtho in zong zang in ah, lungdamna cih tawh kisai in ah, i bang ci ding hi a, i pianthak khit ciang a Khristian mate Jesu tawh i kizopna khat om khit ciang a pen a lungdam thei lo mi khat pen hong lungdamsak den mah tawh, lungdamna cih lungsim pen, ngaihsutna pen i lungtang tung ahi zong i lungsim tungah, bang ci ding hi a, hong ten denden ci khat mate, tua khat pen hong phawksak kik leh bang ci ding hi a, a zai zaw a mate nang nong gen ciang, kitel leh nakpi taka maw, kician cih tua khat zong nang tungah hong gen sawn nuam leh hong gen phapha nuam ngei. Tuate dotnopna khat ah bang nei ka hiam cih leh, hih Rom a gelh a pen koi mun a om hi ding hi a, ahih kei leh koi laisantak a om, laisantak a gelh ahi tam maw cih tua khat nong gen thei pak uh dia, Sia David Sun maw. Lungdam ei. Tua tengin ci. Amen. Lungdam ei. Paul pen Rom a gelh laitaka pen amah pen Corinth ah, Corinthian mate, in ah tua Corinth laikhak in ah, in a sim zel pen tua Corinth ah amah a om laitak cih pen, tua panin ah Corinth panin ah lai a va na khak maw. In ah Rom te pen tua panin ah lai a na khak hi cih maw. In ah amah tua lai ah pen Corinth ah thuhilh a mate, in ah om. Tua ciang a zong deng a possible reason in a etna ah in a kikup vat ahi mate. In ah a Corinth ah a na hilh, a na thuhilh lai, a Lai Siangtho a hilh lai, kei leh Pasian thu a hilh laite pen laklawh sa a zong pen Rom ah a va pai nai lo zong hi kha ding. A Corinth a ministry pen prioritize mate, in ah pi ngaihsut masak lai ahih ciangin ah, ahih kei leh Pasian in ah Corinth te a dingin ah koih masa lai ahih ciangin ah zong Rom ah pai nai lo hi ding cih pen deng a possible reason ah i na tungtawn a zong kimu thei mate. Tua ciang a Paul pen tua laitak a pen Corinth ah thuhilh a, ahih kei leh Lai Siangtho hilh a mate, in ah a na om laitak hi, tua pan a Rom ah lai a va khak hi cih maw. In ah tua pen nung na dotna tungtawn in ah maw, in ah amah tua laitak Corinth ah om hi cih nung na dawng ning ei leh, lungdam ei leh, na thangahnate, Sia Mangai na nung na hopsotnate zong maw, in ah telthakna tampi ngah hi ngei. In ah U Lun Huai deng a pau sawm le kilawm mate, in ah amah zong hun pe ning la maw, in ah deng a unmute mu vat ka hih ciang a. Hello, lungdam mahmah e maw sia, kei zong camera ka hon ang hong na ngai ing in ah, tu ciang in ah, hih bang a lungdamna thu pen lawp taka gen ding in ah, ei bek lungdam, ei bek lungdam cih dan a om thei lo. Cih pan siate zong lungdamna thu pen ya hong hawm sawn in ah, i vekpi a lungdam nading a hong makaih den sia neih, sia khempeuh mate, ya teng a hong makai sia khempeuh i neih pen, a thak in ah, i sia hoih i neih lam phawk thak ing cih tua hong gen nuam ing e, sia khempeuh tung a maw. Lungdamna hong hawm sawn sia khempeuh tung a mate, lungdam cih tua hong gen nuam ing e. Chat box a, chat box a Dimboi gelh pen sim pak ning maw, sia Sut. Siate tung pan thapiak bek i lunggulh, kilunggulh kha den, gulh hi bang ta, kilunggulh kha den kha in, siate zong thapiak ding a kisam veve ahihna phawk thak hang e ci maw. Paul na tawm. Ken zom ding. Okay, no. Ina. Ole khat. He, U Muan Lian. Okay, sorry. Ina. Kingai, kingai. A vek a thangah ding vive le ka a tuam diak deuh a, bang ci dia ka lungtang a hong sun deuh ci ding maw. 12na maw. I tua Paul pen Jesu hi lo napi in a hiang hi bang ci dia Pasian thugen lakah a na sang mahmah khat hi napi in ah, aman zong pen pawlpi mite tung pan ah tha lak kikna pen etteh huai sa deuh ing maw. Tua pen dena Sia Mung Sang i in zong ong gen kik, seli tuam om lo a cihna in zong tampi tak ong na khat in cihna. Kei hizah ciang tung ta kei cianga amaute kei etteh kul nawn lo, ei kei leh thalak kul nawn lo cih lungtang nei lo in ah, na khempeuh, mi khempeuh tung pana tha la kik thei cih dan maw. Tua lungtang bel kei a dingin ah manpha penpen in teh cih ong gen nawn ngei, lungdam ei. Amen. Lungdam ei, U Muan Lian. Denga cih dan mah mate, Paul na tawm midangte tung panin ah thapiak ding kisam ahih leh mate, hei a dangte bang bel kisam kan lai ding mate. Ina cih pen bang cia kei zong tampi tak na phawksak thak maw, na phawk thaksak thu ina nung hopsotna lungdam ei. Tha ngai ngei ken zong nung hopsot kik uh ciang zong ken zong tha deng ai ci dan ma, dan a tong a leh dan pian ai cia mate, ina mutually encourage ci dan pian ma. No thangahnate tungtawn pana zong ken tha ngah mate ci dan ai ciang na lungdam mahmah ei maw. Zong gen pak ning ei. Lungdam ei sia sut. A kipat lian man lap lo a hiang kipat khit deuh ka long lap ing ina. Tampi tak tha ngah ing ei. In dena na gen gospel pen ki outgrow thei lo. Meda i khan bang ci ding ei, ei a ding a gospel pen basic lua ci bang om ngei lo. I khan tawh kitui, kizui, i picin tawh kizui a thuk na kitel semsem. Ina Paul nangawn in zong hi muna Rome ah gospel hong puak dinga a pai ding cih khong mate. Amah ngiat ina a huaten no za khin lel uh cia la na ci tuan khol lo. Aman na na puak beh lai ding cih khong. In lungdamna thu pen na na thuk semsem, na na zai semsem ci ding hi a maw. Tua hi na khat kitel sa ing ei. Hi screen pen na koih suak hi mate sia sut. Ka koih suak hi ei, ina. Ok, ok. Ok, lungdam ei leh. Om lai ei maw siam, kingah ei. Tom vei, a gen nuam om leh. Bang ci leh siapa in dina ang thugen pen tun a zang pah hi cianga. A tung pana worship makaiten bek diang khangkhang ci hi ahi lo a. Na bawl le bawl kibeng zel, lamten beng zel, lamten beng zel ci dan pian khat. Kithapia tua di hi na maw le na long gen ei man tua khat hi bak ei. Ok. Tua hi leh lungdam ei, ken zong ka gen sawm pen muan lian gen lian ina. Paul pen a lek kai pah ua a lim a sik khat nangawn, a lek kai pah ua a lawng khat nangawn pen a dam nangawn khat in pen Rome-te kiangah no kiang pan tha ka lak di ong ci maw. Ahihnate a gennate le ciang 11na a a genna, a thumna, kei chapter na a thumna cin ni maw. Paul pen kha lamah thahat semsem, midangte deihsak semsem. Tute hong nung gen pen, ciang kha le song i cih limlim pen midangte i met nading, midangte i thahat nading, upna khangsak ding ci ahi zong ci ni maw. Thanemte thahatsak ding ci ahi zong tua nong gen daudau teng pang bel, omte gen zong i zak banah ci ni maw. Tua nong gente bang bel manpha mahmah. Ei bel kha lamah khat kisa semsem na midangte khawng ki-it zo lo pian semsem, kihawmtuah semsem ciang na om peuhmah thei ei cianga. Tute nong gen ciangin ah Paul i lungtang panin ah tha ngah zong ka tha ka ngah hangin ah sin di vive na na hi mawk in ah. Dena Sia Mung Sang i ci dan ah conclusion sagih tang i et cianga ei tawh kisit cianga pen lemlian lo e. Tua ahih manin ah sin di vive a om ahih manin ah lungdam mahmah, lungdam mahmah cih kigen nuam hang ei. A tawpna a dingin ah nang behlap nop na neih lai leh nang behlap in ah tua khit ciangin ah nangmah in ah thu ngetsakna ang nei inla tua khit ciangin ah i record na khak leng ahi ve maw Sia. Aw, aw, ahi ve. Behlapna lian bel om kei na maw, den cianga i kikum nop leh kikum ni inla hun a man khit ciang mate discussion ah kikum to ni inla denga ka cih dan ma, taka Eucharist te pan kipan mate ina kikup, tua khit ciang denga spiritual gift te mate ina kikup nop leh kikum ni inla tua khit ciang ina discussion question mate ina kikup nop leh tua khit ciang ina suakta taka mate ina a tamzaw record khit ciang kisuakta zaw pian ahih ciang mate ina dotnate zong tua ahih ciang ina tua koih ni inla thungetna nei ning inla mate tua khit ciang ina i record pen a mansak hi leng hi lo dia mate. Ahi ve. Halleluiah, Topa lungdam ung, nangman tuni in ah Topa ko Bible Zoomer teng khatvei nong kimusak kik a, tua bek tham lo in ah tuni in ah Rom a lian 1 a neu 8 panin ah 15na dong Topa Aw, nangman sin theihna, sut theihna, kihopsot theihna, kikupkhop theihna nong neihsak manah Topa lungdam ung. Hih thu tungtawn inah Topa ka sin thute uh Topa mualsuang tung lai gelh bang inah kote lungtangah ki-at henla, kiciamteh henla Topa. Hihte hang inah nangma minthanna hi ngiat henla Topa. Kote inah Topa Paul i lungtang Topa hih tungtawn inah ka et mah bang inah tua bek tham lo inah lungdamna i a sek lungtang taktak koi dan hiam ci ka etna tungtawn inah Topa. Ko zong Topa hih tungtawn inah tampi tak sek khin banah Topa hong sek lai ding na hih manah zong Topa lungdam ung. Tuni nangmah hun pia Topa nangmah kammal ngai a, ngi dang deih a Topa om ngaungau na tate tungah nangmah kilamdang ngiat leh Topa nangmah maipha a dangte tawh kibang lo inah thupha hong pia ngiat inla Topa. Nangmah ompihna sungah Topa na tonpih ngiat ta in ci-in hun le vai khempeuh nong gualzawhpih lungdam kong Jesu min sungah ap inah thu kong ngen khawm hi Topa Pasian aw. Amen.